Stick batu pertama di Summarecon Serpong. Gimana ya rasanya? Ikutin terus ya. Halo guys, hari ini kita lagi ada di Stickmate. Di restoran Stickmate ini baru buka awal Juni kemarin nih guys. Hadir dengan konsep restoran yang minimalis dan cozy. Menu favorit di sini adalah hot stone sticknya. Kalau dibandingin sama stick di tempat lain yang lebar dan tipis, stick di Stickmate jauh lebih tebal dan pastinya lebih juicy. Untuk Stickmate signature burgernya, rotinya lembut, dagingnya empuk, serta sayurannya fresh. Buat spagettinya yang bernama creamy beef alfredo, bener-bener kerasa banget creamy-nya dan gurih, tapi nggak bikin enek. Pokoknya semua enak deh. Buat kalian yang penasaran, bisa langsungnya datang ke Stickmate di Ruko South Goldfinch di Summarecon Serpong. Dan jangan lupa follow City of Activity untuk tahu review selanjutnya. Dadah! Nyobain stick buatan Chef Chandra. Seenak apa ya? Ayo ikut. Siapa sih yang gak kenal Chef Chandra Yudhoswara? Beliau ini merupakan chef terkenal yang sering tampil di TV dan sekaligus adalah eksekutif chef dari Portable Kitchen and Cafe. Gak cuma indoor space, di Portable ini juga tersedia outdoor space loh. Yang jelas, bakal banyak tempat foto keren yang bisa kalian coba di sini. Tempatnya luas, cozy, dan super warm, dan cocok banget untuk tempat gathering bareng teman, keluarga, atau pacar nih teman-teman. Hari ini gue mau nyobain beberapa menu di sini, yaitu stick wagyu sirloin. Daging sticknya ini empuk, dan buat gue tingkat kematangannya udah pas. Selain mashed potatoes dan mashed sweet potatoes, di sini juga ada salad. Segar banget kan teman-teman? Next ada spaghetti deviled chicken, dan bisa dilihat dari namanya, rasanya sedikit spicy nih teman-teman. Tapi rasanya tetap enak kok. Lalu mereka juga ada dessert, dan salah satunya yang mau gue cobain hari ini yaitu sticky toffee pudding. Ini ada caramel sauce, cake-nya dari palm sugar, lalu di atasnya ada vanilla ice cream, dan di cake-nya juga ada scramble yang crunchy. Rasa karamelnya berasa banget, manis dan enak. Yang terakhir ada minumannya yaitu Tim Tam Latte. Minumannya ini ice blended rasa coklat Tim Tam, dan di atasnya full of whipped cream, serta ditambah ada potongan biskuit Tim Tam. Gimana? Setelah ngeliat gua makanan semua makanan enak tadi, udah pada lapar belum? Coba aja langsung ke Portable Kitchen and Cafe. Ada di Luko Fluoride, Summarecon Serpong. Nyobain stick di bawah 50.000. Enak gak ya? Ayo ikutin gue. Sekarang gue lagi ada di Legend of Stick. Legend of Stick ini mengusung konsep affordable quality stick. Jadi kalian gak perlu takut dompet kalian nangis habis makan stick di sini. Dan hari ini gue mau nyobain beberapa menu. Ada char grilled chicken, side dishnya ada french fries dan house salad, lalu sausnya ini chili coriander. Dan yang terakhir ini ada wagyu spesial, side dishnya french fries dan house salad, disertai sausnya yaitu mushroom sauce. Nah untuk wagyu ini harganya tetap terjangkau, yang harganya cuma di bawah 100.000. Ada juga beef sticknya yang di bawah 50.000, jadi bisa disesuaikan aja sama selera dan kantong kalian. Gue gak nyangka dengan harga di bawah 50.000 bisa dapat stick yang enak tapi berkualitas. So, kalau kalian mau nyobain, langsung aja ke The Legend of Stick di Ruko Graha Boulevard di Summarecon Serpong. And don't forget to follow City of Activity untuk review selanjutnya. Bye!